Kardom. Aphrangsi neli channel nangkelangver atum aphan neli aphrangsi suri sura kardom pajir-iklo. Yo pini ke neli ke fencing kachingkai pu la kove ajo he jodi la he jodi. Ajo. Kove ajo chingkai pu anke jo laso fencing he jo. Jo laso thui kipi ke kosto soli, kesung soli. Toko si nangso lapu nang. Dene ta, nangphri ne ta. Isi along 80 foot do dong, 80 foot. Kesung soli la ho. Chevurlok tik bon ho. Hapu. Lapu de nangphri bom ne nangli. Dei. Lapu nangphri bom ne. Oh, chol hapu pakap kan nante ta. Laso apai ke nam ke laso lo, chek apai ke chanong terai rai de ningkan si hedi. Ako monit long thai de ti. So join neli ke so fencing si la hedi at ha no 4 square yard ha jodi square yard. So ne square yard. Peng throk pen isi along 50 kg dola ho. Ardik bik kevan ta banghini ni. Dei don atum nangtum ta la chek kaiver song te di lason de selam ne. Dei, kardom.